どうぞ。はい、秋山義久です。奥さんのおすすめで、このバーリー飲んで、今だんだん元気になってますよ。半年前に脳梗塞で倒れたんですけど、バーリーのおかげでだんだん元気になってますよ。今はね、こうやって手も上がるようになってきたし、よかったです。だんだん頑張ってますよ。はい。ありがとうございます。もう泣かないで。ありがとうございます。神様も、青汁のおかげも。本当にありがとうございます。よかったです。じゃあ奥さんもおすすめ何をしましょうか。はい、奥さんも一言で。ありがとう。はい、奥さんも一言で。もう本当にamazing talaga yung barley. Kaya thank you Lord. Thank you sa kaibigan, sa best friend ko na pinakilala niya sa akin yung barley. Salamat po. Thank you, thank you so much. Ano ba yan? Naiyak ako. Naiyak po sila dahil sa amazing barley. Gumaling sila mag-asawa. Daからもともと元気。まだ続けてね、元気になってきますよ。Naiyak talaga siya. Grabe. Thank you so much. ありがとうございます。はい、頑張りましょう。はい、I am worldwide. こうやって。Yes, I am worldwide. こうやって。はい。Thank you so much.